lenja žena sastojci, potrebno je 500 g šlaga, 650 ml kisele vode 1 čaša, 180 g kisele pavlake, 300 g mlevenog keksa plazme, 300 g malina zamrznutih, 200 g lešnik krema za ukrašavanje, 150 g čokolade za kuvanje, 5 kašika mleka, 2 kašike ulja. Malo zlatnog praha kuglice. Priprema: umutiti šlag sa kiselom vodom, umešati i kiselu pavlaku. Podeliti na 3 dela, u 3 činije. U prvi deo umešati mlevenu plazmu. U drugi deo kašikom umešati zamrznute maline, u treći deo umešati lešnik krem. Na tačnu staviti obruč 26 cm i rasporediti fil sa plazmom, preko rasporediti fil sa malinama i preko još i fil sa lešnik kremom. Staviti u frižider da se ohladi i stegne. Skinuti obruč. Otopiti čokoladu sa mlekom i uljem i ukrasiti tortu. Staviti u frižider da se stegne pa iseći i poslužiti. Uživajte u ukusu. Za najnovije recepte kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan. Najnoviji recepti, zato nas zapratite.